Garɛ thar kä mɛn nɛ guic kä Gambɛl cä thar ku pay jiäk. Thar kä mɛn gaat Nuääri kɛn thia̱a̱c bikɛ Nuääri bikɛn kɛ lät kä mi jiääk. Kä ci kɛn li̱w cäŋ ci diɛɛr wi̱i̱ yorɛ cok kɛ nhial ci raan li̱w Garɛ cä thar ku pay jiäk. Kuan tëëkɛ ŋa̱r mi di̱i̱t mi ca ŋa̱r kä Gambɛl kä ŋa̱r mɔni ɛ duŋ Nuäär community kɛɛliw. Ŋa̱r mɔni cä community ni da̱a̱r ɔ cä kɛ ji̱ kɛ la thal kɛ rɛy ŋa̱r. Community nhiam ɛ community Pangak gua̱a̱th ëë la̱t kɛ ŋut kɔn diaal thi̱n mi la jaa lar kɛ mi tëëkɛ ram mi ci bi jiääk la̱t. Cäŋ ci diɛɛr wi̱i̱ yor ni cok nhial dee li̱w. Community ce̱tkɛ community mɛ thilɛ jɛ Garɛ gua̱a̱th ŋa̱r kä Garɛ. Community dɔ̱diɛn ɛ community ji̱ Bentiu. Gua̱a̱th ëë bi kɔn diaal thi̱n kɛ kɔn diaal kɔn ji̱ Bentiu. Mëë ci na riil thɔŋ ɛmɔ tëëkɛ ti dho̱o̱m na kɛ ti leel ŋu kɛ ti kuëël ɣɔ̱k nath ca wä Garɛ ca rɔ da̱a̱k. Ɛ te tëëkɛ wä ku yiëër ɛ jɛn ta̱a̱ i̱ dɔ̱ŋ dee kɔr wä kɛ jɛ. Community ce̱tkɛ community mɔ thilɛ jɛ. Mɛn dee na kulɛ luek ɣöö ciaŋdan kɔn Nuäärä mëë tuɔɔk kɔn jɛnɛ jɛnɛ nɛnɛ. Dee kɔn kui̱c ɣöö dee te Garɛ dee thia̱c Garɛ. Imagine thia̱c nanä kɛ biri. Mi na kulɛ wä kɛ dollar ci raan diaal näk ni man ɛ tëkɛ. Biakä nɛn community ni tëë ci ŋa̱r pan. Gaa mi jiääk te ri, gaa mi jiääk te ri ca lat dɔɔk. Walɛ luŋni kɛn na, walɛ luk kɛn na. Waŋ community ciɛ waŋ mɛn benä. Walɛ jɔk Yual Ken community mɛn benä. Walɛ jɔk Ruda community mɛn benä. Walɛ jɔk Kuäk community mɛn benä. Walɛ jɔk Thiep community cien Thiep mɛn benä. Walɛ jɔk Wadu community ciɛ Waw mɛn benä. Walɛ jɔk kɛ ji̱ Thɔ̱ɔ̱c. Nyayian community mɛn benä. Walɛ jɔk Golden community ciɛ Läŋ mɛn benä. Walɛ jɔk Mit Nyɛɛl community mɛn benä. Walɛ jɔk Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r community mɛn benä. Walɛ jɔk Koda community cieŋ Cany. Ji̱ jɛ kɔ̱ mɛn benä. Walɛ jɔk Bor Cɛɛr Lɔw Nuäär community mɛn benä. Walɛ jɔk Mathiaŋ community ji̱ Larɛ mɛn benä. Thiäŋ. Walɛ jɔk. Ni diaal cia liŋ tɔ̱ni cia Pangak liŋ. Wala cia ji̱ Bentiu cia kɛ liŋ. Ni tɔ̱ni kualɛ lo̱ŋ ni kɛ walɛ lo̱k kɛn na. Kɛn ni tɔ̱ mi kɛn kɔn cak ben kɛn liɛmɛ yɛ Garɛ. Bia ji̱ Nuääri te tekä Ethiopia ti. Ethiopia ɛ dundan kɛ kui̱ Gambɛl mi thilɛ Gambɛl ci kɔn ji̱ Ethiopia. Go̱o̱r ɣöö dee yɛn ben dee bi dhut kɛɛl. Dee te la thiac tɔ kɛ bir dee ŋal bi lam thia̱k Garɛ. Dee ŋut tëë kɔn dee nyɔk a rep nyɔk. Ka kuamɛ tëë dee Garɛ.